Bon tardi i bon bini serka nos aki na Fundashon Kas Popular. Nos ta bibu i direkto aki pues for di Punda i pa pueblo di Kòrsou un bon bini di ta sintonisando nos bibu i direkto pasobra awe ta un dia grandi kaminda ku nos lo bai duna informashon di un proyekto masha masha bunita mes klaro pa e pueblo di Kòrsou. Mi nòmber ta Nicole Trinidad i lo mi ta moderadó pa awe pa e presentashon speshal ku nos di Fundashon Kas Popular ta bai trese awe ku ta e Mi Kas Awor 2027. Un presentashon sigur ku ta hopi prometedor, ku tin hopi kosnan positivo i kosnan ku pueblo di Kòrsou kisas tabata sinta ku hopi pregunta kuné, ku awe den e presentashon speshal aki tur kos lo keda spliká. Nos tin ku rekonosé e presensia tambe di e management team di Fundashon Kas Popular i sigur aki tambe den e sala serka nos na FKP tur e miembronan di prensa ku a sa di risibí nos invitashon. Nos ta sumamente kontentu i nos ta apresiá kada medio di komunikashon ku a aseptá e invitashon di nos di Fundashon Kas Popular pa asina Por hiba e mensahe pa pueblo di Kòrsou pa asina nan ta bon informá. Pero kiko ta Mi Kas Awor 2027? Wèl huntu ku nos, nos tin e direktor di Fundashon Kas Popular kende ta señor Ingeniero Arthur Con ku lo bai hiba e presentashon speshal aki awe na prensa i huntu kuné en kompania di ingeniero Arthur Con tambe nos tin señor Jorge Torres ku ta un ekonomista i ku a gradua na Harvard University. Den e kaso aki despues di e presentashon prensa lo tin e oportunidat i chèns pa hasi delaster un pregunta ku nan ta deseá. Pasobra nos di Fundashon Kas Popular den boka di pueblo yamá FKP, nos ke ta kla i sigur nos ke ta transparente pa por duna kualkier informashon ku kisas pueblo di Kòrsou ta sinta kuné, preguntanan, kosnan ku kisas no ta komprondé ainda, kosnan manera nan ta bisa ku ta un tiki vago. Nos t'ei awe ku nos direktor, ingeniero Arthur Con, señor Jorge Torres ku ta ekonomista i tambe den presensia mas ku klaro di e management team di Fundashon Kas Popular ku tur dia di nobo ta hasi un trabou pone nan schoudernan bou di e trabou ku tin akinan na FKP. Mi ta kere ma papia basta kaba pa e parti di introdukshon aki i mi ta hasi e pase pa nos direktor di Fundashon Kas Popular, señor ingeniero Arthur Con. Danki Nicole. Manera Nicole a bisa e miembronan di prensa bon bini, mi MT ku mi konseheronan, ando Jorge Torres, gracias por estar hacer tiempo pa nosotros. Jordan, no bisa djuende pero e ta keda basto largu serka nos pa nos tin tur informashon di Colombia na Kòrsou pa nos sigui ku e proyekto di Mi Kas Awor. Esunnan ku ta sigui nos tambe via di parti medio di prensa, medionan sosial, televishon, radio, felis atardi boso tur. Mi Kas Awor 2027. E ta un proyekto piloto, manera ku Minister Cooper a indiká resientemente ku e ta ponele, e ta den akuerdo di gobernashon kaba, danki na e gabinete Pisas tres. Mi kas awor ta den programa di gobernashon, anto Minister Cooper pronto ta anunsiá tambe ku e ta riba presupuesto. El a bisa kaba ku tin un espasio di 2 miyon. Pues nos ta bai traha ku e 2 miyon ei. FKP a hasi su ehersisionan kaba na kuminsamentu di aña riba 1 miyon, pero nos no ta bai diferensiá, nos ta bai ku e piloto di 2 miyon, anto a base di esei nos ta bai kuminsá di moda ku pueblo por mira den 2027 kaba ku e programa ta real. No ta kos ku nos palabra riba papel, no, nos tin un programa ku Nos ta kuminsá kuné asina ku nos tin e bouwvergunning. Pero nos ta bai un tiki mas riba esei aki ratu. E Un tiki, mi ta bai un tiki den historia ku bo stan. Kon a yega na Mi Kas Awor? Mi Kas Awor a nanse ora ku den sala aki, na binti 23, nos ta tin huntu ku e woningcorporatiesnan di e otro sinku islanan, ke men nos seis woningcorporatie aki den nan, nos a tene un reunion, nos a laga e ex minister di bibienda ku a traha Mi Casa Ya na Colombia, Luis Felipe Henao, el a bin den sala aki huntu ku nos, huntu ku minister Cooper, anto duna un presentashon kiko ta nifiká Mi Casa Ya. Ora ku nos a mira esei anto kon fasinante e ta ku el a funshoná na Colombia, asta nan a gana premionan internashonal, nos a bisa bon, a por ta ban wak ku e ta fet pa Kòrsou. Asina ei fe binti 23 nos ta tin bai wak na Colombia buska mas informashon. Ora nos a bai wak na Colombia nos a bisa bon Colombia Ta bon, nos a mira edificionan masha alto mes, pero e cultura di e colombiano cu e yu Corsou tin tiki diferencia. Nos a bisa, bon, una bes cu Santo Domingo a copiele, laga nos wak con ta na Santo Domingo tambe, caminda cu e cultura cu e yu di Corsou y e dominicano ta tiki mas cerca di otro. Pues enanan nos a bisa. Si el a funshoná Colombia, e funshoná na Santo Domingo, anto otro paisnan ta kopiand'e, ban wak ku e ta traha pa nos. Anto asina nos a kuminsá ku nos consultantnan, ku nos MT, ku buskando datos lokal. CBS ta un di e basenan masha masha importante pa nos por ta tin tur e datanan Di Kòrsou huntu ku e lista di espera ku nos tin di FKP, bon analisá pa mi management team, kaminda nos sa edat, entrada, konstelashon di famia di tur e personanan registrá riba nos lista. Nos a bisa bon, nos ta kla pa nos kuminsá hasi tur e ehersisionan. Jorge Torres a sòru Pa hasi tur e análisisnan ku nan tin, e modelo di Colombia, tradusí esakinan ku e datonan di Kòrsou pa nos wak unda nos ta. Anto mi tin ku bisa ku Kòrsou tin un kos ku na Colombia òf nan no ta dje fuerte riba e parti ei, San Domingo tampoko, ta e parti di esun ku ta mas pober den e komunidat. E parti di, oke, Huur, huur ku e oportunidat di kumpra. Mester bai riba dje un beki. Dus, mi ta bai pasa ku boso un tiki awor aki, dus riba e historia, despues nos ta ban dikon mi kasa awor, anto nos ta mustra tambe ta final e parti unda nos ta start, anto ora e tin oportunidat pa hasi preguntanan. Director, si me permite la oportunidad, quisiera aprovechar para saludar efectivamente a todo el pueblo de Curazao. Muchísimas gracias por esta invitación. Muchísimas gracias a toda la prensa que está acá presente, al equipo directivo de AFKP y a todos los que nos sintonizan en este momento. Yo solamente quiero complementar su intervención, director, diciendo que este es un trabajo que hemos venido desarrollando en los últimos años, basados en la experiencia exitosa de Mi Casa Ya en Colombia y de todo lo que como consultores hemos aprendido en el resto de América Latina. Este es un programa que hemos venido adaptando a la realidad de República Dominicana, como bien lo mencionaba el director, Panamá, Honduras, pero cada programa y cada país tiene sus particularidades y por eso vinculamos a diferentes grupos de expertos. El director lo mencionaba, teníamos al exministro de Vivienda Luis Felipe Henao, tuvimos otro exministro de Vivienda que también estuvo aportando en este programa, Jonathan Malagón. Tenemos un equipo multidisciplinario en general que se encarga de que podamos entender la realidad de los diferentes países a los que entramos y de esa manera poder adaptar un programa específico y único que funcione dependiendo de la realidad de cada contexto. Entonces tenemos financieros, arquitectos, abogados, economistas. Nosotros acá venimos a mostrar todo ese trabajo de ese gran equipo que soporta este programa. Yo le agradezco la invitación, director, y espero que en la próxima rueda de prensa la pueda dar un poco mejor en papiamento. Por ahora les hablo un poco en español. Continúe, director. Vamos, vamos a atender eso. El papiamento es fácil. E un par di kos kaba. Ora bo wak konstrukshon di kas, foral ora traha konstrukshon di kas soshal, nos tin tres reto sigur hopi grandi. Un di nan ta skarsedat di tereno. Mi ta bai muchu den detayes riba dje awor. Si tin pregunta nos ta papia riba dje. E otro ta kontratistanan ora ku tin tantu proyekto awor aki, pa e motibonan vooral di di turismo, Blue Wave a kaba e sòru pa nos tin mas turista ke ke sa unda Kòrsou ta keda. Dus lo bo por wak mas turismo ainda. Hotelnan, nos ta konstrukshon tin pik awor aki. Anto ke esei ta nifiká pa e kontratista? E kontratista e ta tuma e trabou, nan tin un pik, pero ora ku e kaba ku e proyekto ei, hopi bia e no sa ki ta sigui despues, e no tin un planning kontinuo. Dus esei ta e otro problema ku nos tin, no tin pa e kontratistanan un planning di mas aña fiho ku ta bisa bo sa mi ta garantisá di E proyektonan di e trabounan, anto ku e por bisa su trahadónan tambe tende ki bo tin trabou pa próksimo dies, diesinku añanan. Awor bo ta bisa oke, dies, diesinku aña bo por, pero den e parti di konstrukshon ku tin awor aki e ta kohe ku pike. Nan ta traha un hotel, e hotel a kaba despues nan tin ku tene ambos steden tur eseinan. Esei ta otro challenge ku tin. Banda di esei bo ta mira prijsnan di material a subi barbaramente. Nan ta bisa covid, pero covid tabata tantu aña patras kaba. Pero ainda e prijs, prijsnan a subi, pero bo no a mira e prijsnan na baha. Nos tur sa e sak di cement antes ta cuarenta kilo ta kosta sinku, sesenta, shete florin. Awor aki bo ta haña mitar di esaki ta kosta shete florin kaba. Asina a sosode hopi kos, pero nos tambe ta konsiente di esei ku preisnan di material a subi. Banda di esei tambe bo ta haña ku lòs for di material e trahadó tambe di yu Kòrsou a bira sabí. E ta bisa, bon, si tin tantu demanda pa ami ku ta mèslá, mi preis di mèslá tambe ta subi pasobra ta tal proyekto nan ta paga mi tantu. Dus mi ta bai traha mas pa esaki e preis aki. Pues einan bo tin un par di kos, dus e preis di material a subi, e preis di labor tambe a subi. Ke esei ta nifiká? Ku e preis di kas tambe a subi. Si bo ta tin un kas dies, diesinku aña pasá na Westpunt, mi ta kohe e parti mas leu ku tin for di FKP kinan. E kas ta kosta shen mil eldu, e mesun kas ei awe ta kosta bo mei mion. Si e tin bista riba laman, si e ta hole laman, e ta impagabel. Ke esei ta trese kuné? Pa esun ku tin mester di un kas ku ta riba nos lista, òf esun ku ta gewoon tin un entrada entrada medio no ta yega na kas. Nos ta yando hopi persona, hopi petishon ku si nan por kumpra kas serka nos. Esaki ta un novum, ke den e e 47 aña di eksistensia di FKP, Nos no a mira esei den forma aki. Awor, papiando di kas, hende ke kumpra kas i hende ke hür kas, pasobra ta tur dos preis a subi, no? Pa bo haña un kas di hür awor aki, boi di mil lelu ta kasi imposibel. Pa bo haña un kas di pa kumpra awor aki, boi treshe mil florin ta kasi imposibel. Awor, Ora ku nos tin ku ban wak, bo tin 5000 kas ku nos ta manehá, 3500 di gobièrnu, 1500 di FKP, kasanan di hür. Tin e lista di espera, 9000 ku ta registrá kaba na FKP. Ora ku nos a kuminsá anunsiá mi kas awor, nos a haña 7000 persona mas aserka mi. Total nos tin awor aki un lista di 16.000 famia ku ta registrá ku tin mester di un kas, sea di hür òf pa nan kumpra. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos wak huntu ku nos amigunan di Colombia, huntu ku nos tim, anto ku diferente otro eksperto mas ku a yuda nos, pa kon nos ta resolvé e problema di bibienda na Kòrsou pero un moda struktural i garantisá. Mi ta bai informá boso algun algun datos ku nos tin kinan. E 5000 kasnan ku mi ta menshoná awor ati, anto Mitar di nan, ke men 50% di e kasnan ku nos tin, anto e ta konta pa Kòrsou en general tambe, ta den estado di 50 aña òf mas. Ta nifiká hopi gastu di mantenshon. Nos sa tambe ku petishonnan ku nos a wak pa CBS e nesesidat di kas pa aña nos a papia kinanan di 870 ku e mester ta, pero e produkshon di kas ta keda abou ke mende bo no ta yega esei. Anto e 870 ei Bisa mitar, nos ta ripará na FKP ku pa aña alrededor di 400 inschrijving nobo. Pues banda di e dieseis milnan ku tin awor aki, bo ta haña tur aña un 400 mas ku tambe tin mester di un kas, sea di hür òf di benta. Ora bo wak e produkshon di kas ku tin, bo ta haña bo ku ta un bisa un 25 ta un kuart di e kasnan aki so ta kasnan ku ta ku nos hendenan por kumpra òf hür. Un kuart. Mayoria si e abo foral si e tin mira laman si e ta hole laman nos no nos hendenan no por bag'el mas. Director, una puntualización en este tema es que el número de casas que se construyen al año es muy importante. Y este programa busca que la producción de casas sea compatible con la estructura económica que tiene hoy Curazao. Si nosotros no construimos suficientes casas y la, la, la isla, la ciudad como tal, vive del turismo, ¿qué pasa cuando hay muchos turistas y hay poca oferta de vivienda? Muchas de las casas terminan yéndose a rentas cortas para turistas y eso incrementa los precios. Si construimos suficientes casas, lo que vamos a tener es oferta para todo. Los precios se incrementan cuando no somos capaces de suplir una demanda existente. Entonces, lo que buscamos acá es generar una producción de vivienda tan importante que vamos a poder cubrir la demanda de todos los segmentos. La gente que viene de visita a la isla y necesita dónde quedarse, la gente de clases altas que también necesita su vivienda, pero sobre todo buscamos que la producción no se limite a ese segmento, sino que tengamos casas suficientes para las familias de bajos y medios ingresos. Ese es el gran reto y eso es lo que vamos a lograr con Mi Casa World, director. Danki Jorge. Pa tur e dolé kabesa ku nos a mustra awor, nos a traha fo'i 2023 pa nos tin e solushon. Nos a entregá e dokumento tambe na fin di 2024 i na inisio di 2025 nos a entregá dos dokumento di Mi Casa Awor na minister, gobièrnu nos a entregá eseinan. Anto Awor nos ta kla ku e commitment di gobièrnu pa nos ban kuminsá. Mi kas awor. Anto e mi kas awor nos a bisa nos trahando ku e kolombianonan, ekspertonan kolombiano. Nos a bisa duna nan honor tambe. So aya e yama mi kas ayá. Nos di, nos ta mustra, nos a kijk af. Na chikito nan ta bisa nos no kijk af, pero na grandi si bo tin mag di kijk af. Anto nos hasi esei, nos a kijk af, anto usa nan manera tweake na e situashon ku ta kumbini Kòrsou. Un algu grandi ku Jorge Torres a bisa un rato ei, ta un di e hendenan, los di e minister Luis Felipe Henao, nos a tin e ex minister tambe di bibienda na Colombia, ku Jonathan Malagón, e ta presidente di asosiashon bankario tambe ya nan. El a bisa ta sumamente fasinante mira ki efekto konstrukshon di kas tin pa ekonomia. P'esei un hòmber ku un background finansiero, el a bira minister di bibienda na Colombia, pone e loke ku Luis Felipe Henao, e prome minister di bibienda ku a introdusí Mi Casa Ya, el a sigui kuné. Anto loke ta bisa ta, bo no por traha kas sosial sin involvimentu di institutonan finansiero. Esei tambe ta un di e problemanan ku nos ta tin dikon e kos no ta funshoná den pasado. Nos a purba, awor di un hende ta bisa bo, sí, pero di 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 diesnuebe shete nuebe te ku diesnuebe ochenta i nuebe ta tin hopi kas a wòrdu traha. Sí, ku finansiamentu di Hulanda. Hulanda hinka e tempu ei den e dies añanan ei alrededor di 250 miyon florin den bibienda na Kòrsou. E Hulanda di e tempu ei un ta ei mas. Awor ki nan tin nan mes problemanan na Hulanda ya. Ke mende nos no por bisa ey ban aserka Hulanda pa e yuda ku sèn pasobra e no ta sief si e tin su mes problemanan pero si nan tin sèn de sobra pa manda pa nos e ta e ta mas ku wèlkòm. Pero nos tin ku siña manera hulandes bisa bo eigen bootjes doppen. Anto e por. E por, basta nos sigui e konseho di Luis Felipe Henao ku Jonathan Malagon ku ta bisa bo bo mester enbolbí bo bankonan. Ora nos ta hasi un ronda di banko ante bankonan ta na rei awor aki pa nos sinta. Nos tin nos a tin diferente kombersashon kaba i nos lo tin mas. Nos tin ku kabi wak e detayesnan i e ta bayendo den un hopi bon direkshon. Ora ku nos tin mi kas awor, bo tin e parti reglá ku kontatistanan, ku bankonan, ku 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 institutonan, dus pensioenfondsen, ku gobièrnu, ku FKP huntu na mesa, nos a skohe tambe e ora e ban wak pa ken nos tin ku trae kasnan aki. Nos ta kuminsá ku e esun ku mester mas nesesidat den nos komunidat. Esun ku tin entrada di mas abou, ku entre sero pa mil florin pa luna. Pensa ki nana na un persona ku tin onderstand òf un hende ku tin AOV so. Kon bo ta hasi yud'é? E programa tin solushon p'esei, ke mende bo por sea hür ku oportunidat pa kumpra. Bo por yega ku mil lel un banko ta tuma un finansiamentu, eso e banko ta bisa, hey, ke mil lel di so sin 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 yudansa e no ta bai. Awor e ora ei nos a analisá e sistema aki huntu ku ekspertonan, anto nan ta bisa e por ku un inyekshon Eenmalig di 20.000 florin di parti di gobierno, anto cu 705 florin pa luna durante 15 aña largo cu un contrato social. Contrato social ta nifica si un hende tin entrada abou, gobierno ta yud'e. Anto trouwens ta un obligacion di gobierno, no ta ami ta bis'e. Akuerdonan internashonal Habitat dos, tres, lo mester bin un di kuater tambe. Anto siman pasá tambe ta tin un veredikto di hues tambe ta mustra responsabilidat di gobièrnu, no di FKP, di gobièrnu primeramente. Ora gobièrnu traha e maneho, FKP ta ehekutá e maneho i raportá bèk na gobièrnu, pero no nos no dos so. Nos tin mester huntu ku e kontatistanan, huntu ku e institutonan finansiero. Tin mas stakeholders, pero esakinan ta esunnan ku tin ku karga henter e programa di Mi Casa Awor. Anto ta p'esei nos ta kuminsá ku e pilot. Pasobra si tin un kos ku nos tin ku siña e ámtenar òf siña esun ku ta bai hasi uso di e kas, nos tin ku atendé esei. Pasobra hopi kos a bira digital. Si bo ke entregá 50 kas pa aña bo por hasié ku papel ku potlood, pero si bo ke entregá mas ku 300 kas pa aña pa nos bai yega kantidat di 1000 kas pa aña, anto e ora bo tin ku hasié un forma digital. Pues mi ta bai pa e siguiente grupo, ta kuater nan ta. Bo tin Esun ku ta gana entre 1000 pa 2500 florin pa luna. Aki nan bo tin ku pensa un hende, e mucha muhé ku ta traha na pakus, ku tin minimum loon, òf esun na supermarket ku tin minimum loon. E minimum loon e no por yega banko kuné pasobra banko ta bisa, jefrou, meneer, esei no ta yega pa bo tuma un hipotek. Nos a wak ku si gobièrnu duna e grupo aki un inyeksie inisial di 20.000 florin. Anto huntu ku durante shete aña mensual 350 florin ku e ta bira posibel ku e famia ei por yega na remarke pa haña su propio kas. Mi ta bai na e siguiente grupo. E grupo ku tin entrada entre 2500 pa 4000 florin. Kòrda bo, aki nan ta nèt nèt mas kapa armoedegrens. Awor armoedegrens pero no tin hopi yo tambe, tin tin bo wak un mama ku tata ku dos yu ya armoedegrens ta na 3000 i piko. Ke men no por ta chèns ta, mi ta spera ku no tin ta nesesario ku e preisnan ta drecha ku un persona ku e tin e armoedegrens ta baha di moda ku nos por yuda mas tantu un famia. Oke, lòs for e armoedegrens e grupo aki nos ta hasi su kalkulashon p'e ku si e haña E mester e 20.000 florin di inisial di gobièrnu. Si e haña solamente e 350 pa luna durante shete aña largu, e ta logra finansiá su mes kas. Jorge Torres ta esun ka traha tur e design aki, anto awero ta tin asta preguntanan, si, pero despues shete aña ta kita e pasa? Jorge Torres tambe di solucion p'esei. Nos a wak e, nos a bolta e torna e bin cu pregunta atrobe. Awero e por splica ta kita e base nanan. Mi ta sigui tin un grupo mas. E grupo cu tin entrada e middenstandersnan. Entrada riba 4000. E grupo aki no tin mester di e subsidionan di gobierno. Loke e grupo aki tin mester cas pagabel. Nan tin mester kas pagabel. No e kas manera ta na Westpunt aya ku tabata kosta algun aña pasá 100.000 eldu ku a bira awor mei miyon. E tin mester di kas pagabel. Anto esei tambe mi kas awor ta sòru p'e. FKP nos tin akuerdonan ku hardwaresnan na Kòrsou. Kaminda ku nos ta kumpra dirèkt via fábrika via nan. Nan ta bai kobra mi e preis ku nan tin den showcase aki nan? No. Nan ta kobra mi e preis ku nan ta paga den eksterior anto ku un tiki ku nan service fee ke sera. Ta sali muchu mas barato ku loke ta kosta aki dan. Si abo bai kumpra un, pa bo kumpra material e nan ta sali bo muchu mas karu. Pues esei ta uno. E otro, dus e otro parti ta, ke nos ta papia di e direct purchasing. E otro parti pa nos yega na un prijs pagabel, pasobra esei ta bou material, sinta ku e kontratista grandinan. Ya nos ta tin dos reunion kaba ku kada un di e kontratista grandinan. Anto nan ta bisa bo, nos por baha e prijs, basta nos tin garantia di trabou pa mas ku un aña. Nos ta bisa, ta problema, nos ta traha kontrakt, nos tin ku bai 15 aña e proyekto ta, pero kada tres aña nos ta evaluá wak kiko nos por hasi pa tweak esaki, tweak esaya, pa di moda ke ta win-win pa tur partido. Dus, bo ta haña un banda, FKP, Nos a sòru pa e preis di material baha, anto e preis di mano di obra tambe baha. Pues, nos, siñando fe Colombia, nos a kuminsá pone ku aki den práktika aki, anto e sòm ta sali sintando huntu ku e bankonan tambe. Jorge. Director, tres cosas que quisiera puntualizar eh, y yo creo que el director lo mencionaba muy bien acá. Nosotros pasamos noches enteras descifrando cuál era la mejor fórmula financiera para que cuando se acaben los subsidios, las familias no tengan saltos en el valor que están pagando de sus cuotas del crédito. Y lo logramos. El punto acá es que la cuota va a ser lo más estable posible durante la vida del crédito, pero además puede disminuir incluso cuando se acaben los subsidios. Esa es la magia que hicimos acá con Mi Casa Ya, que en realidad no es magia, es ingeniería financiera que hicimos con un equipo completo de expertos que están acá en Curazao, en Colombia y en Argentina. Además, quiero resaltar que Este sistema de información que estamos manejando hoy con Mi Casa World es el más completo de todos los programas que hemos hecho. Colombia no tiene el nivel del sistema que tenemos acá y la identificación de las condiciones de las personas que hoy podemos tener acá en detalle en Curazao. Estas fotos que ustedes ven acá son fotos hechas con AI, pero parten de una base de datos que existe y de familias que son verdaderas. Entonces, hoy conocemos la información de cerca de 16.000 hogares y tenemos datos de absolutamente todas sus dimensiones. Cuántos hijos tienen, cuántos son sus ingresos, cuántos son sus ahorros, qué necesidades específicas a nivel de casa tienen. Y eso nos va a permitir ¿qué? Tener un mejor proceso de focalización, ¿cierto? Una mejor identificación, poder dar los subsidios que corresponden a quien corresponden, garantizando que cada peso público se invierte adecuadamente. Pero además vamos a tener un conocimiento excepcional de esos hogares para, como lo decía el director, tener un acompañamiento social que les permita mejorar su condición de ingreso de cuando recibieron la casa a cuando se acaban los subsidios. Entonces, este es un programa que permite el acceso a la vivienda, pero también permite la reducción de la pobreza y la generación de riqueza en Curazao. Danki, Doris. Banda di acompañamiento social, no? Ta importante, vooral den e grupo ku tin mester mas supsidio, e kontrakt sosial. Dus kaminda ku nos a bisa, ok, e famia tin yu, e yunan mester bai skol. E awo tin leerplicht, si, pero tin kòntròl riba e leerplicht? No dje bon. Si tambe mester wak bèrdat ku e yu ta na skol. E banda di esei, e yu mester kome tres bia pa dia. Ku stoma bashí, e mente ta keda di focus riba loke jefrou òf meneer ta bisando. Otro kos tambe, e muchanan mester ta praktiká deporte. Sumamente importante. No ta pasobra blue wave. No, pero nos mester pa e mucha siña tambe kon mi ta deal ku challengenan. Siña gana i siña ora mi pèrdè tambe kon mi ta atendé ku esei. Esei ta parti di bida. Pues, e guia sosial anto siña kon nos ta biba ku otro tambe. Sosiale kohesi, kon nos ta organisá kos, hasi kos huntu. Si nos por selebrá karnaval nos tur huntu, nos por biba huntu tambe. Den kualke kompleho, en bes di ta binti kas pa hèktare, shen kas pa hèktare nos mester por biba huntu, basta e kondishonnan ta in place. Ok, Minister Cooper a pone dos miyon disponibel. Pues, ku esaki nos ta bai de pilot, nos ta tene kuenta kuné pa e e grupo Mi Kas Awor dos, tres ku kuater ta nan ta kinan ke mende bo ta haña diesshete di Mi Kas Awor dos, diestres kas pa Mi Kas Awor tres, anto doshent nobenta i kuater kas pa esunnan ku no mester supsidio di gobièrnu pero ku ta yuda si ku nan tin mester di nesesidat ei. Awor, total aki di e grupo MK dos te ku kuater ta 345 kas, pero SOW no ta keda atras. SOW, sorry, nos prome nos yega SOW, e grupo aki ta paga fo'i 550 florin pa luna, nan ta drenta nan kas propio from day one. Tur esei splika bo sta ora bo sta puntra ta kon bo ta yega einan. Pero te a kalkul'é, anto nos a revis'é, anto e ta klòp. E ta klòp. SOW. Minister Charetti, America Francisca no a keda atras. E di bon, su kolega Cooper ta hasi tal kos, e sa di e urgensia, kiko e personanan a registrá na FKP ku SOW kiko nan ta pasa den. Ta bisa e tambe ta toka parti den e pilot, anto nos tin ku pone kuminsá yuda bini sinku famia. E famianan ei nan ta kosta, e sta di supsidio ta hopi altu, pero Nos tin ku tene kuenta ku nan. Dus di parti SOA tambe ta kontribuí ku e parti di e supsidio. Anto Nos ta bay yega e ora cu 25 famia cu nos ta yuda nan cu e condicionnan di guia. Anto e famianan aki pagando alrededor di 300 florin pa luna, bo tin chens di bo ta den un cas di huurkoop, ke men di huur cu un cas nobo nobo, no piando di e casnan cu tin mas cu 50 aña bieu, papiando kinan di cas nobo nobo, bo ta cu un huur 300 florin cu oportunidad pa cumpra. Director, un disclaimer. Por favor. Las cuotas que estamos acá mostrando, y perdón, me devuelvo una diapositiva, son datos indicativos. No todas las cuotas van a ser de 300 florines, no todas las cuotas van a ser de 500 florines. Las cuotas pueden ser ligeramente superiores o incluso inferiores a estos valores en función de diferentes elementos. Si la persona ahorró durante más tiempo, ¿cierto? Fue disciplinada y tiene un ahorro importante al momento de sacar su crédito, puede tener cuotas de crédito incluso inferiores a esto. Y a eso le apuntamos, a que las familias de Curazao que han sido disciplinadas, que han trabajado durante toda la vida para ser dueñas de su casa y que tienen hoy un ahorro, lo puedan materializar en una vivienda, en una casa. Otro elemento central acá es que hoy es muy difícil encontrar en la isla arrendamientos, casas para renta, en donde se paguen valores como estos. Y si se encuentran, hay que tener en cuenta que es dinero que la familia le está dando al dueño de la casa, ¿cierto? Al tenedor de la casa, pero al final a la familia no le está quedando nada. El punto acá es que las personas puedan pagar lo mismo o menos de lo que pagan por una renta, por un arriendo, pero que se construya patrimonio, que esa casa sea de ellos y que al final, cuando se acabe el periodo de los subsidios, la familia pueda decir, esta es mi casa, soy el dueño, y no se fue su dinero a pagar una renta. Entonces esa es la apuesta, que sean propietarios de su propia casa. Director. Danki, Jorge. Loke Jorge ta bisando ei, pagando huur, eigenlijk ta mesco cu na Hulandes bisa bo water naar zee dragen. Pasobra bo ta paga huur, bo capital no ta crece. Ora cu bo ta paga hipoteek, e cen cu bo ta yega den hipoteek ei bo ta mira, bo ta biba tur dia den dje. Bo cas. Ke mi e cas ta di bo. Cada inversion mas den e cas ei ta di mi. Esei ta e diferencia grandi entre mi cas awor cu e sistema cu nos ta tin di huursubsidie. Awor, tin hende bisa bo si, pero bo sa tin hende cu mester huur. Shonnan, nos tin 5000 cas den huur. SER a saca un advies, e ta aconseha gobierno, gobierno ban suave cu benta den e casnan ei pasobra ta e casnan cu tin huur mas abou. Tin cas cu tin huur di 35 florin pa luna. Con bo ta traha un cas awendia? Ni esunnan di tres shen ei bo yega esun di 35 florin pa luna. Dus ta spera gobierno ta scucha SER, anto tambe hues tambe a bisa mesun cos cu bo tin cu bay poco poco cu core sali for di e woningvoorraad. Pero esey ta gobierno, nos nos ta traha nos maneho, nos ta ehecuta e maneho di gobierno, pero gobierno tin cu traha su maneho, nos ta duna un man n'esey hunto cu expertonan, pero ultimo palabra ta gobierno tin pa su casa. Bon. Un par di kos, e sistema ku nos a bin ta traha kas huntu ku gobièrnu, gobièrnu ta keda paga mantenshon pa semper, siendo otro manera e persona ta bira doño di su kas, e ta sòru mantené tambe. Por tin mi kas awor ta krea doñonan di kas, no hürdónan manera ta bisa Noorate. Doño, bo sèn ku bo ta hinka den un mes kas. Mi ta hi duna gobièrnu òf FKP e sèn, e kas nunka ta bira di bo. Anto despues ta bisa si, pero nos ke nos ke e kas pa un florin. Shonnan, bo ta haña e kas pagando e suma chikitu ei, e kas ta bira di bo si ta hürko. Si ta MK dos te ku MK kuater bo ta, e kas ta di bo from day one. Fe ora nos a firma akte, basta tin sufisiente notaris E cas ta di bo from day one. Awor, tin hende ta bisa bo, si, pero e cas ta, gobierno ta saca cen, saca cen. No, mi cas awor ta genera entrada pa gobierno mes tambe. Con e ta haci esaki? Por medio di, di, ora bo tin e cas, bo ta paga OZB, bo ta paga erfpachtcanon of bo ta paga erf, appartementenrecht. Dus e ta genera entrada. Banda di esei e tin e ta krea kuponan di trabou. E hende ku ta traha ta paga inkomstenbelasting. Si e hende ku su trabou ta bai dje boila lanta un kompania e ta paga winstbelasting. Ke men tin diferente fuentenan for di e proyekto pa gobièrnu mes. Ta esei na Colombia ta hasi e parti grandi. Tin sigur ku Jorge komo ekonomista ke bisa bo algu mas esaki, ke el proyekto ke genera eso. Jorge, ándale. Director, yo creo que este es uno de los puntos centrales que tenemos nosotros cuando invertimos en casas en todo el mundo. Y es que el gasto público al final se retribuye directamente al Estado vía otra, digamos, toda la cadena de valor que genera la construcción. Entonces, cuando pensamos en construir casas, eso no son solamente señores que están poniendo un ladrillo encima del otro. Es una cantidad de empresas que están demandando insumos. Y esos insumos pagan impuestos. Esos insumos vienen de, de, empresas que además también están pagando impuestos y que si yo tengo una escala de producción de casas más grande, van a generar más valor y van a generar más ingresos para el Estado. Pero además, cuando las familias ya están viviendo en su casa, ¿qué van a comenzar a consumir? Van a comprar muebles, van a generar empleos en otros, en otros sectores y esos empleos pagan impuestos. Entonces, eso también se devuelve al gobierno. Pero además, ser propietarios también genera ingresos. Tenemos pagos asociados a ser dueños del terreno, tenemos pagos asociados a todos los esquemas que vienen territoriales de generación de impuestos y captura de valor. Entonces, aquí lo que toca pensar en que esto más que un gasto público es una inversión de largo plazo que genera el gobierno y que en algún momento se va a ver retribuida en ingresos fiscales. Aquí lo que estamos haciendo es hacer una inversión hoy que se nos va a devolver con creces en unos años. Danki pa e splikashon, Jorge. Esaki netamente loke Jorge tambe e parti pa ekonomia. Bueno, Jorge, regreso aquí, voy a tomar un poquito de agua. No, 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 está muy bien, director, porque creo que esta es una de las comparaciones que hace notar cuál es el potencial de este programa. Y aquí yo también quiero hacer un reconocimiento, y es que Curazao tiene hoy una política de vivienda. Curazao hoy tiene una política pública en la cual se proveen casas a través del modelo de Ursubsidy. ¿Qué es lo que estamos haciendo nosotros acá? Estamos haciendo una propuesta alternativa a ese Ursubsidy que lo que busca es generar primero una solución definitiva para los hogares, pero además, como les dije al comienzo, optimizar el gasto público. Entonces, acá la comparación que tenemos es, ¿qué pasa si invertimos esos 2 millones de florines que había anunciado el ministro Cooper? ¿Qué pasa si a eso le sumamos además lo que eh, ha venido anunciando el Ministerio eh, de Desarrollo Social y lo comparamos con mi casa World versus lo que lograríamos con el modelo actual de vivienda, con el UR Subsidy? Y la diferencia está en números. Con mi casa World, con esos cerca de 5 millones de florines, más, casi 6 millones de florines, lograríamos construir 370 casas. Bajo el modelo actual del UR Subsidy, solamente lograríamos construir 26. ¿Por qué la diferencia? Porque Mi Casa World es un programa que busca articular actores y recursos de todos los actores en pro de la provisión de vivienda. No es solamente la plata del gobierno. Acá tenemos recursos de los bancos, de los fondos de pensiones, de las familias, de los constructores, puestas al servicio de la construcción de casas. Por eso logramos 370. En el otro modelo, todos los recursos públicos se van a la construcción. Y porque no estamos apalancando recursos de otros actores, tenemos un alcance muy limitado. Solo este proyecto piloto va a lograr mover cerca de 1.6 puntos del PIB de Curazao. Si lo piensan como un piloto, es un programa que es increíblemente grande en su impacto. Con los mismos recursos en el UR Subsidy, logramos mover apenas el 0.001% del PIB, muchísimo, muchísimo más poquito. Pero además, un problema que nos tenemos que adelantar, director, ah, ándale, tranquilo. es la generación de empleo. Si estamos pensando en que solamente el piloto va a demandar cerca de 860 trabajadores de la construcción, tenemos que proyectarnos a un futuro en que vamos a necesitar trabajadores en este sector. Si logramos una dinámica como la que estamos esperando, que es la construcción de más de 1.000 casas por año, no vamos a tener suficiente gente que trabaje en el sector. Tenemos que pensar en programas de formación, tenemos que pensar también en cómo las familias se van a vincular a esto, porque además estos son salarios y esto también presiona el ingreso de los hogares hacia arriba. Entonces es un programa que es integral en todos sus aspectos y que además multiplica el impacto de la política de vivienda. Y eso es lo que buscamos, director, multiplicar cada peso que están dando los contribuyentes, que se invierte en vivienda pública, apalancado además con aporte de todos. Todos ponemos acá. Pone el sector privado, pone los hogares, pone el gobierno, ponen los fondos de pensiones. Todos ponen. Danki, Jorge. Sa ku loke Jorge ta bisa di kupo di trabou ku ta generá. Anto, aki ta bisa mas, ken tur di huntu, gobièrnu, FKP, bankonan kontratista nan ku fondo di penshun. E fondo di penshun ku bankonan bisa na kas mesun kos. No, e fondo di penshun ta gusta fiansa largu, 40 aña, nan stima, nan stima asina. E bankonan gusta fiansa mas kòrtiku, 20 aña, pero bo nan huntu. Awor, unda tambe kuminsá, 2027, manera ku nos kaba e bouwvergunning. Nan ta verwacht, Sjoerd, aki 3 siman, nos ta verwacht de bouwvergunning di ROP. Dus aki 3 siman, yama mi kontra mi ku bai, nos ta informá boso. Tera Kòrá, einan nos a hasi tambe infrastruktura. E tempu tabatin un minister presidente a sòru pa Union Europeo a pone sèn einan, no a menshoná su nòmber. Pero kasualmente, einan kaminda ku gobièrnu huntu ku Union Europeo a hasi posibel ku infrastruktura ta pone, anto awe nos ta duna informashon ku e kas tambe ta bini. Anto kasnan ku tur e benefisionan ku e Mi Kas Awor ta duna. Awor, nos a bisa 370 kas, aki nan ta bin 7 toren 32 kas, 224 kas, anto bisa ya, bo yega 370. Nos ta bezig tambe, nos a informá gobièrnu ku Wechi tambe ta na disposishon di Mi Kas Awor. Un tiki detaye ku bin di nos a traha tekeningen, ma nos tin kustumber asina, nos a manda esakinan pa ROP, nos a konsultá tambe ku brandweer, brandweer a bini, nan a bisa nos hopi great, tene kuenta ku tal, nos a verwerk tur nan datosnan ku nan a duna nos den e diseño. Pues, anto, ta tin bisa sí, pero einan ta de afvliegroute di airport, nos a check, nos a digo, pa e diskushon no bin pa awor ku tal, nos a papia tambe ku Curaçao Civil Aviation Authorities, nan a bisa tende aki, boso ta 9000 meter for di airport, e range ku nos ta tene kuenta kuné ta entre 4.000 pa 7.000, boso ta way out VG, anto e altura ku boso si boso ke boso pone un edifisio di 40 piso mes no, no ta problema, pero nos no ke bai 40 piso ainda. Mi Kas Awor, nos tin ku di ku bai lairashon terenonan ta skars, terenonan ta birando hopi karu. Minister Cooper a bisa kaba ku gobièrnu a sobra masha tiki tereno. Dus loke nos tin ku hasi mihó uso di dje. Teniendo kuenta tambe ku infrastruktura mas kompakt, mas tantu kas por haña servisionan. Teniendo kuenta ku Aqualectra, teniendo kuenta ku desagüe, ku tur eseinan, teniendo kuenta tambe ku leefbaarheid. E parti di kalidat di bida di habitantenan. E, sociale cohesie, ku hendenan ta hasi kosnan huntu, organisá. Bo mester un beheerder, bo tin tambe un vereniging van eigenaren ku ta organisá kos huntu, deporte, rekreo, nos muchanan ta kampeon mundial. Nos tin kapasidat, pa bo sòru pa nan di koyasi, so anda frefelá na mesa, ta hasi mala mucha. Dus nos tin ku hasi esaki, no kas kas so, nos tin ku krea communities nan, anto nos tin ku krea sociale cohesie. Nos tin ku yuda otro, guia otro. Mester tin sentro di bario, mester tin misa. Ora basi ku mala mucha, bai pastor konfesá, nos drecha ku bèk. Pues, skol den bario, sentro di kuido, nos tin hendenan ta birando grandi. Mester guia, transporte públiko. Esakinan ta kos ku nos ta tene kuenta ku e fe di awor aki. Mi Kas Awor. Awor, pa bo inskribí, pa bo bira, e ta fásil. Sigui nos website, nos ta bay manda masha informacion, nos a hacia den pasado caba, pero nos ta bay sigui hacia awoki mas. Caminda famianan cu entrada abou cu entrada medio, registra cerca nos. Manda bo bo spar, ke men spar bo sèn. E e auto no bo tin mester cambi'é tur tres aña, sinku aña, no, wantu tiki kuné, wak bon ta kua tipo di auto bo ta kumpra si esun ta gasta liye. Wak e auto ku ta dura bo bai dies aña, spara e sèn, hink'é den un mes kas, e sèn ku bo hinka den auto ku e ta kaba, e ta bira zero. E sèn ku bo ta hinka den bo kas, esei ta krese. Anto nos ta tene kuenta tambe ku e personanan ku ta registrá riba lista di FKP. Kuantu aña bo tin inskribí riba nan, kuantu punto. Pero awor ke nos, mi kas awor no ta bai, niun hende no ke tene nada mas di punto, anto nan tin rason. Esunnan tin hendenan riba nos lista ku tin mas di trinta aña inskribí, bo no por kere. Awor ta falta e gobierno, ta falta e FKP, ta falta di e sistema, e sistema no ta bon. El a traha tempunan, e tempunan ku Hulanda ta hinka sèn aden, bo por traha treshen kas pa aña, pero e tempu no t'ei mas. Awor ta nos ku nos mes tin ku yuda nos, huntu ku bankonan, huntu ku kontratista, huntu ku gobierno, anto pa nos por yega. Anto e por. Jorge Torres a mustra nos ku ku Dies aña di eksperensia na Colombia i mas ku e por. Anto na Kòrsou e por asta mas fásil ku na Colombia. Otro punto tambe ta bon pa nos tene kuenta kuné, e e parti di e hendenan ku ta den kas di FKP òf gobièrnu kaba. E kasnan ei manera sèr ta bisa Of Hof tambe ta bisando. Shonnan, doorstroming. Mi kas awor ta sòru pa e hende por sali for di e kas ke ta den awor aki, pagando un prijs, nos a mira awor foi sinku shen sinkuenta florin, bo tin un kas nobo nobo di bo. Kada un depshi ku bo hinka den mi kas awor ta un invershon den bo mes futuro, futuro di bo muchanan. Anto si mañan ku Dios ke bo ta bisa, no, bo ke bai biba otro kaminda, bo ke bo ke bai serka Jorge Torres na Colombia, bo ta bende bo kas ku ta bal muchu pa tantu. Anto nos a yama Jorge Torres bis'é tende ki tin un hende ku a biba den e kasnan ku bo a siña nos ei, pero e ke bende e kas ku un otro hende, anto e ke bai Colombia sigui. Tin un par di ta siña kaba, pero nan no tin e kas pa bende pasobra nan ke biba den un kas di hür, ora nan a bai nan tin ku wak un nan paña e kas mas barato. Pero basta riba esei, bo informashon, bo data ta importante. Pues bo mes ta yen'é mand'é pa nos, anto e parti ku bo ta spar tambe ta pone ku mañan ku Dios ke bo tin ku paga ménos. Bo tin e banko ta bisa bo Ey, bo eigen bijdrage. Bo tin, e banconan gusta e koe. Nan ke tin tambe, no confiansa di gobierno, di FKP, di contratista. No, nan ke confiansa di abo mes tambe, ku bo mes ke inverti bo parti ku bo a spaar, bo a tuma e kas na serio. Bo eigen bijdrage significa ku suma ku bo tin ku paga mensual te dia ku Dios yama bo, of ora bo kaba di paga ku bo penshun, ku e suma ta trankilo, suave. Anto nos ta ban pa tur. Awor aki nos a kuminsá ku 370, pero nos tin un lista di espera di 16.000 persona. 16.000 famia tin mester di kasnan. Anto trahando 50, 50 kas pa aña no ta yuda. Nos mester, si nos traha 1.000 kas mes, aki 16 aña nos ta keda kla. Awor sí, palabra ta na boso. Director, si me permite Sí, por favor. Una cuestión adicional. Es muy importante que todas las familias que quieran ser beneficiarias mantengan su información actualizada en nuestra plataforma. Por eso los invitamos a ingresar a micasaworld.com. Ahí van a poder reportarnos los cambios que tengan en su familia, si sus ingresos cambian, si tienen un hijo, si tienen una hija, si tienen un cambio en su composición familiar, cuéntenos. Porque en la medida que su información esté actualizada, van a poder seguir siendo priorizados de mejor manera en la fila. También este programa no se basa en que solamente le vamos a dar más recursos a las personas que menos ganen. Acá premiamos el ahorro y eso es muy importante. Si ustedes han sido disciplinados, han trabajado toda su vida para poder adquirir una vivienda y tienen sus ahorros, cuéntenos. Y eso les va a dar a ustedes puntos adicionales para poder participar del programa. Entonces, la invitación es, cuéntenos su información, manténgala actualizada y regístrense en micasaword.com. Danki Jorge. Shonnan, espasio na boso. Mi ta pasa palabra bèk pa Nicole. Nicole ta moderá nos esaki. Sí, en bèrdat ta un presentashon hopi bon duná. Danki na ingeniero Arthur Kohn, direktor di Fundashon Kas Popular, i tambe señor Jorge Torres, ekonomista ku a gradua na Harvard University. Muchísimas gracias por la presentacion. E fue muy claro, muy transparente. Danki señor Kohn tambe pa e informashon duná pa asina pueblo di Kòrsou por keda debidamente bon informá. Nos yega na e parti di pregunta pa parti di prensa. Mi ta wak akinan na mi man robes, mi ta mira ku tin un pregunta ku loke keda hasi. Tin mikrófono pa asina ku e por hasi e pregunta? Parti di mikrófono. Nos ta warda esei un ratu. Por fabor nomber y tambe nomber di compania. Masha danki, masha danki pa e invitacion. Mi nomber ta Anthony Pieter di di Extra. Señor Con, mi tin un par di pregunta prome cu ta aclaratorio, pregunta aclaratorio. Uno, e dos biyon cu Minister Cooper a primintí e ta e ta yega pa e 370 bibiendanan ku tin pendiente? E dos miyon no, pero huntu ku SOW pasobra nos tin e dos miyon ta yega pa e 245 kasnan, anto e 25 kasnan ta loke ku SOW ta pone aserka, ora nos ta yega na 370. Atrobe pa mi pa mi komprende e dos miyon euro na kiko e ta wòrdu besteed, na ke ta wòrdu gastá? Bon, e parti ku gobièrnu ta hasi ta e supsidio ku e famia, mi kaso awor dos, e tin mester eenmalig 20.000 florin, anto mensualmente durante shete aña largu e tin mester di 350 florin. Si bo konta pa e famia aki, Su subsidio durante shete aña ei ta 50.000 florin, na subsidio. E famia, e 34 nan, eseinan, nan subsidio, ke e no tin mester e 20.000 florin, e mester e 350 pa luna durante shete aña, esei ta 30.000 florin. Ke mendi ta e parti subsidio. E parti di construccion di e cas, esei ta e banco ta financia esei. Ke mendi e famia cu su eigen bijdrage ta paga su 550 of un tiki mas tanto, hunto cu e subsidio di gobierno e ta paga su cas. Anto despues di shete aña e no tin mester di subsidio mas, e mes ta sigui paga. Anto esun cu ta costa mas caro ta esun ku tin onderstand, esun ku ègt no por traha. Anto esei pa famia ta kosta na supsidio alrededor di 150.000 florin. Pero esei ta esun ku tin un obligashon di gobièrnu. P'esei e meta di mi kas awor ta pa esun ku tin onderstand pa yud'é pa e haña un trabou. Pues enanan Ta loke ku e forsa di mi kas awor, pasobra e ta krea kupo di trabou tambe. Ke ben pa SOW nan ta haña ménos personanan ku ta dependé di ònderstan pasobra tin trabou pa nan hasi. Ta esunnan ku tin desabilidat físiko, mental, anto eseinan ya un tin modo di hasi mester keda kuida nan, anto òf esunnan ku tin edat hopi haltu ku tin AOV so, anto eseinan tambe no por haña un kas pa kumpra pasobra ya nan ta haña finansiamentu. Señor Con, con con bai bin segun mi den comunidad por ta mi ta robes, den comunidad tin impresion a lo menos cu tende FKP te pa primeramente construccion di casnan social. Obviamente esei no ta e caso. No ta e caso completamente. Casnan social si, pero no principalmente casnan social. Bo comprende? Cu esei tambe mi ta ripara cu casnan di di caracter social ta Hopi mas ménos ku esnan di hendenan ku ku tin entradanan hopi relativamente haltu. Bon, na mi splika asina aki. E no ta asina ku nos ta konsentrá mas tantu riba kasnan di di pa pa e grupo di entrada medio. Ta dependé di e fondonan ku tin disponibel, nos ta hasiel. FKP ta yamá primeramente pa yuda esunnan ku tin mester yudansa sosial, ku no por yega na un kas riba nan propio forsa. Pero e manera ku nos a bin ta hasié ántes di bai traha e kas, anto dependé di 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 e supsidio, di pago di e hür ku bo mira awor aki, ku esei ta keda hopi atras pasobra di nos hürdónan 50% di nan no ta bay, treciendo nos den nos problema masha grandi mes pa nos por sigui traha casnan pa nan. Siendo cu e sistema di Mi Casa Awor, usando uso pasobra nos tin wak comunidad. Si e comunidad no por haña cas ni pa entrada medio, nos tin un problema mas grandi. Siendo cu ora bo traha cas pa entrada medio cu esun cu tin entrada mas swak y mas abou, e nannan huntu nos ta crece bay dilanti. Nos ta crea cuponan di trabou pa esun cu no tin trabou mes, cu tin onderstand, e tambe por haña trabou y tambe por sigui. Ke men einan mi ta papia di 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 e sinergia di nos comunidad huntu cu yuda otro. Esun cu tin ta yuda tambe crea trabou pa esun cu no tin pa e tambe por yega na su propio cas. Otro pregunta, señor Korn. Lo bay tene cuenta tambe cu e parti di caretera, e caretera di banda abou, door cu e bibiendanan ta bini na Tera Cora. Caretera di banda abou ta congestiona tur meinta. Lo bay tene cuenta cu e parti e parti ey tambe? E parti ey. Ta des FKP pero ta. Ta netamente nan nos ta cu nos ta papia palabra cu gobierno cu nan ta atende e parti di infrastructura parti pafo manera na Wechi. Loke si nos haci na Wechi reserva un parti si gobierno mester haci un uitbreiding mester haci caminda Dos rijbaan, ke men di sea tres rijstroken of kuater, dos pa bai pabou, dos pa bin pariba. P'e parti di wechi nos ta tene kuenta, gobièrnu nos ta kla pa kooperá ku bo, duna bo un poko di e tereno ku bo tin mester pa hasi e uitbreiding, e verbreiding di e kaya. Pero gobièrnu ta bezig tambe, nos sa tambe ku nan ta bezig ku un consultant pa wak kon por pone ku e fluho di e tráfiko ta kana mas mihó. Pasobra bo tin retornonan, pero e retornonan mester wòrdu adaptá i tambe bo tin stoplichten. Stoplichten ku retorno bai di banda di otro no ta bai ku otro, pues tin. Anto tin kayanan alternativo tambe via Bullen bai bin pariba, tambe gobièrnu ta bezig kuné. Pa ki tempu, pa ki tempu por spera ku nos a pone e promé piedra òf hasi e apertura di e di e proyekto aki? Bon, tin. Pa hopi tempu, hopi tempu pasá nos no tende kòke. No, minister a bisa. Algu grandi asina aki. Minister a bisa ku e ta pone riba presupuesto, ke men di presupuesto ta den sèptèmber aki nos ta ferwagt e presupuesto. E bouwvergunning tambe nos tin ku añ'é Den sèptèmber di ginanan, pues nos ta ferwagt ku una bes nos tin esei, tur kos ta in place. Ku denter di un ora nos tin bouwvergunning, ku denter di un aña nos por deliver. Denter di un aña. No, e sistema di konstrukshon ku nos ta usando ta e gietbouwsysteem ku nos tin pa kada apartament òf kas den dos tres dia bo tin e ruwbouw traha. Ke men ku leiding, ku awa, ku koriente, tur kos pasa den dje e ruwbouw. Bo pasa na wechi bo ta mira kada kada siman tin dos òf tres kas traha. Anto na Tera Kora ta mesun kos. I mi kier hasta mantene, señor Con menciona esey tambe, lo bay tene cuenta cu persona di edad grandi tambe. Netamente p'esey. Dicon? Pasobra door cu, mi ta puntra esey pasobra nos poblacion ta envejeciendo. Lo bay tene un tiki asina mas tanto cuenta cu esey? Bo tin cu, bo tin cu bin mas conferencia di prensa segun nos. E Ta netamente dikon nos a kambia, un ta pasobra e bista na Tera Kora ta asina bunita, nos a bai ocho, nos a ripará entregando e kasnan di tres piso ku tin famianan ku tin problema ku subi trapi. Dus nos a bisa, epa, un hende aweró si e kas ta di dje, un ta fèr pa ora ku e ta yòn e por disfrutá di e kas, e por, anto ora ku edat a subi e rudianan a kuminsá hasi doló, ku e tin ku bende de e kas ei. Anto p'esei nos a bisa, bon, e solushon fásil ta, bo a pone lift, e ora e no ta mará na begane grond, e por usa unda ku e ke, e por biba. Dus nos ta bay sigui tene kuenta ku esei netamente dor di e parti di vergrijzing ku nos no por lag'é afó. Yo quisiera dar un par de, de los elementos que, que tú mencionabas y es respecto a si es un programa de vivienda social, este es un programa de generación de vivienda asequible, de affordable housing, para población de diferentes tipos. Lo que buscamos acá es que estas tipologías de casas que están en esta diapositiva son diferentes tipologías. La misma casa con una calidad muy alta de construcción pueda ser comprada por diferentes tipos de población. Entonces, reconociendo las dificultades que tienen los hogares que ganan menos de 1.000 florines, tienen ellos un subsidio más alto. Si ganan de 1.000 a 2.500 van a tener otro subsidio. Si ganan más de 4.000 necesitan menos apoyo, pero igual van a poder acceder a este tipo de vivienda. Entonces, el punto es, Mi Casa Work busca entender en detalle la condición de la familia para poder atenderla de la mejor manera posible. Sigue siendo un programa enfocado en una política social que tiene los dos elementos. Construimos, creamos la oferta, pero también ayudamos desde el lado de la demanda para poder empalmar los dos factores. Y respecto a si la población mayor, si entendí bien tu pregunta, está siendo tenida en cuenta, porque efectivamente es una tendencia mundial y aquí en Curazao es particularmente fuerte, que las familias están, las personas están envejeciendo muy rápidamente. Dentro de nuestros puntajes de priorización está ese factor que si hay un miembro de la familia que tenga una edad mayor de 70 años, vamos a dar puntos adicionales de priorización, pero además la construcción de este tipo de viviendas en altura lo que hace es beneficiar más el tema de accesibilidad. Como le decíamos, si tenemos un ascensor, claramente podemos hacer que las familias mayores, las personas mayores puedan entrar mejor a un segundo, tercer piso, no como pasa hoy, digamos, con muchas casas de dos niveles en donde el segundo nivel, pues básicamente no se usa durante la vejez. Entonces, todo el tema de construcción en altura y de las nuevas tecnologías que vamos a implementar están enfocadas en sostenibilidad desde el punto de vista ambiental, pero también en una dinámica de sostenibilidad social y reconocen que todos en algún momento vamos a llegar a una edad avanzada y vamos a tener restricciones para la movilidad. Danki, Jorge. Maar mira, e papiamento ta como ku men eigenlijk ta kla kaba. Siguiente biaha ta duna diskurso den papiamento. Mi tin un último pregunta, señor Con. Lo bai intenshon ta pa konstruí ocho toren na Tera Kòrá. Kada un di toren aki lo bai kosta kuantu? Invershon di kuantu nos ta papia? E ta varia, ke men loke nos tin ku nos ta negoshando ku e kontratistanan, pero nos ta hasi un rònt mas. E superfisie, nos tin kas di 45, di 60 vierkante meter, 70, 80, 90 vierkante meter, e ta varia, ma Jorge Torres bisa. Ora ku nos haña e promé bouwvergunning, nos sa ku epa, nos tin e green light, nos ta kaba diseñá. Pasobra ta tur toren tambe echt meskos meskos, ke men bo tin ku, anto banda di Tera Kòrá, bo tin tambe otro parti, na wechi tambe ku nos ke traha adaptashon, ku nos ke e datos ta e ku e sifra di e kontratistanan. Anto, einan nos ta papiando di prijsnan. Aktualmente un kontratista ta kobra 2.700 florin pa vierkante meter. Pues, ora ku bo tin mester di traha e kasnan aki, pero nos ta bisa 2.700 florin pa vierkante meter. Sea, ora bo traha un kas pa mi, 2, 10 kas. Pero no ora ku nos bai traha 100 piku kas, anto ora mi ke mira un otro prijs. Dus esei nos tin ku kaba negoshá, ku kontratistanan den e siman ku ta bini, anto ora nos sa precies, ok, e prijsnan pa konstrukshon. Asina aki e prijsnan pa e parti di pasobra nos ta lever e material, nos directie levering, ke men nos ke mantené e prijs mas abou posibel dor di e bouwmaterialen i e mano de obra. Dus esei nos tin ku kaba negoshá, dus nos ta hasi nos best ku e fonan nan no por, bo no por traha un kas mas barato ku FKP, pasobra nos ta haña tur e kortingnan riba e bouwmateriaal i negoshando ku e kontratistanan. Dus ta einan nos ta, ku bo ta bini e kasnan ku ta sali di bisa 120.000 florin, te ku bisa algu boi 300.000 florin. Pero no pe toren aki so, ke men, bo tin ku tene kuenta ku infrastruktura. Aki nan nos paña infrastruktura. Te kaba mayoria parti di dje, pero depende di kada área ku bo ta traha kas, e infrastruktura t'ei òf no t'ei. Dus tin gastu na infrastruktura a bira karísimo, dus ta p'esei tambe nos ke konsentrá e kasnan mas tantu posibel ku e prijs ku hende tin ku paga pa e infrastruktura, si ta gobièrnu ta hasié, pero gobièrnu bisa nos kaba na wechi, e ta konsentrá pafó, den wechi ta FKP tin ku hèndel esei. Dus e ta dependé di kada, p'esei mi no por bisa bo un prijs, pero di kada lugá ku e ta, kada tipo di kas ku bo ta traha, e prijs ta ta varia. Pero nos ke want'é mas abou posibel, di moda ku nos por yuda nos komunidat mihó. Importante de lo que mencionas es que la inversión inmobiliaria total de poder atender a sus 370 familias va a ser cercana a los 100 millones de florines. La inversión inmobiliaria. Pero una cosa muy importante es que esas no son recursos que salen totalmente del gobierno de AFKP, ¿cierto? El gobierno va a dar la parte de los subsidios. AFKP va a contribuir con la construcción y con la reducción, ¿cierto?, del valor de los precios de las casas gracias a las ventajas competitivas que tiene. El volumen de los proyectos, el portafolio de proyectos, el direct purchasing, todos esos elementos contribuyen una, constituyen un aporte de AFKP. Pero al final, los recursos totales de todo esto salen de lo que aportan los constructores, de lo que aportan los bancos y de lo que aportan los fondos de pensiones. Entonces, la inversión total del programa va a ser lo que se aporte en subsidios. La construcción se hará, pero la gente va a entrar a comprar esas casas. Todos esos recursos, que son cerca de 100 millones de florines en inversión, retornan como valor en ventas del proyecto. ¿Vale? Loke mi a bisa durante e presentashon, ku pa e famia di Mi Kas Awor 2, e nan e invershon di supsidio, di ku e parti ku gobièrnu ta paga pa kada kas, ta alrededor di 50 mil florin. Pa esun ku tin un entrada entre 2500 pa 4000 florin ku ta kai den Mi Kas Awor 3, e supsidio di gobièrnu ta alrededor di 30 mil florin durante henter e periodo. Ke mende e 50 mil florin durante di 7 aña, e sobrá ta e finansiamentu ku e banko ku e parti ku e famia mes ta paga. Pues e parti di konstrukshon, esei ta un diferensha, hopi bon pregunta, e diferensha grandi ku e sistema di huursubsidie, kaminda ku ta FKP ku e medionan limitá ku nos ta tin, mester a traha e kasnan, anto bai wak bo ta hañ'é bèk via pago di huur, anto gobièrnu e parti di huursubsidie no ta reglá pa e kasnan di FKP, ainda tin un parti ku mester wòrdu atendé ku gobièrnu. Anto, den pasado, ora nos a bisa gobièrnu tende ke tin un kuenta abrí ki na di 99 miyon, gobièrnu di ta 13 miyon mi tin pa bo, take it or leave it, esei na 2017. No ta boi di e gobièrnu ni Pisas unu, dos ni tres. Papiando ki nan di 2018. Anto, e nan ta pone ku FKP no por ta keda, ok, depende, nos ta traha henter e edifisio, anto bai wak ki dia bo ta haña bo sèn bèk. Pues p'esei e sistema di Mi Kas Awor ta sòru ku e finansiamentu, p'esei Luis Felipe Henao ta bisa bo no por traha kas sosial lagando institutonan finansiero afó. Esei ta un algu ku den pasado no a tene kuenta kuné. A stèns riba sèn di gobièrnu di Hulanda 10 aña largu a traha kasnan esei i despues a stòp. Loke a hasi a lanta si wanneer casa na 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 Schelpwijk loke bo ta indica awor ta traha cas pa e hendenan cu poco moda na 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 Klein Sint Michiel pero esun mes cu mester e yudansa wanneer bo ta bisa e grupo social ta keda afo e ta keda afo anto loke nos ke trata awor aki door di Mi Kas Awor un doorstroming esun cu ta bibando den cas di gobierno awor aki Ku bo ta tin, bo ya ta kada ke un entrada, bo tin hendenan bon konosí den komunidat ta biba den kas di gobièrnu. E kos ei nos tin ku duna ehèmpel, fe ora mi entrada bon, a traha lugá pa un otro, doorstroming. Un ultimo pregunta. E konsepto di e konsepto aki di Mi Kas Awor, lo e intenshon ta pa aplik'é na Wechi tambe? Of Sí, pero. Teniendo kuenta ku presisamente e falta di falta di tereno ku tin? Sigur, sigur. Ke mende na Wechi nos tin 134 hèktar. Nos ta den proseso, wak kon kon bida ta no? FKP a kumpra Wechi 33 aña pasá. Te dia djawe Wechi no tin, e ta un witte vlek. Dus nos ta verwagt si por fin e mesun gobièrnu aki a sòru pa e kos ta kana ku e por probablemente pa fin aña e destinashon ta stedelijk woongebied. Por fin. Despues ku a kumpr'é fin 93. Despues di 33 aña, FKP ku tin su propio tereno por hasi uso di dje na benefisio di nos komunidat. Anto ora nos ta wak tambe e na weshi bo por traha tur toren asina, bo tin wak nos tin ku kombiné. Anto manera Jorge Torres a bisa un rato ei, bo tin ku wak, ok, bo mester traha kas pa community, pa hende grandi. Nos ta partia den zonanan tambe, wak kon bo ta kombiná, pasobra e área ta hopi grandi, kombiná e parti kuido, ke men di kuido ku nos hende nan, skol, misa, e parti di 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 bombero, wak kon tur e nesesidatnan ku un bario ku ta bai karga mas ku 4000 kas, kiko tur bo mester tin e denan. E parti recreo, deporte, tur eseinan tambe mester mester ta transporte publico, tur mester ta in place. Loke nos a cuminsa cune e parti di di purificacion di awa di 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 riolering pa nos huse bek pa areanan berde den Wechi. Tin un pregunta mas pa prensa. Arthur, Señores, bon tardi. Hernando Luna, Television Direct. E parte, esun aki ta e prome parte, 370 cas. E tin proyeccion pa un fase dos cu mas cas? Sí, si por a volg Minister Cooper den luna pasá den den Parlamento, Minister Cooper a bisa cu nan ta cuminsa cu e dos miyon pa binti 27 y despues lo pone dies miyon. E tin hopi keha riba e sistema di cobransa di FKP. E tambien tin algun modificacion? E sistema di cobransa nos Pa loke e hendenan tin, bo ta imaginá bo ke men e kas e 5000 hürdónan ku nos tin, e esei polítika a un ròl grandi den. Nos no ta akinan pa parti parti polítika papia di esei, no, pero den pasado e bestuur di Fundashon Kas Popular ken tabata na kabesa dje un diputado, ke esei ta promé ku dies dies dies. E tempunan ei bo ta haña gewoon un opdracht ta bini ku no manda ni a mane, ke mende mi hendenan den departamento di enkaso no por hasi nan trabou pasobra ta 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 por nada, pasobra bo haña bo ta haña e bestuur, ta mes ke mende bo lesa e diputado ta komo direkteur di e e stichting, e ta bisa no ta kobra yu hende, a ta ta bo. Despues ta tira FKP meneer Komber di komo kobra. Shownan, ora bo ta deal e tempu ei, pero esei ta pasado. Danki Dios a bini e code good governance keseinan pa nos happy. Anto danki Dios tambe ta tin e parti di e raportnan di Algemene Rekenkamer ku bo ta haña na 2014 nan ta bisa bo FKP tin un par di koe atende pero gobierno kon ta para ku beheerovereenkomst, kon ta para ku huursubsidieovereenkomst, kon ta para ku volkshuisvestingsbeleid. Tres documento sumamente importante. Pero, ok, e, e parti di beheerovereenkomst, sí, tei. E parti di huursubsidieovereenkomst, de gobierno aki ta bij handelen. Dus nos ta den e final draft. Anto e parti di e volkshuisvestingsbeleid, gobierno tin e parti hunto cu mi casa cu ta un parti di e volkshuisvestingsbeleid cu FKP ta traha riba esey pa esun cu tin entrada medio cu esun cu tin entrada mas abou. E siguiente pregunta ta riba e construccion. Nos ta papiando di lift, nos ta papiando di areanan comun pa apartamentonan. Esun ta inclui den mantencion di edificio mes? Ken ta encarga cu e pago di, por ehemplo, mantencion di lift? Bon, ta asina aki cu bo tin E hendenan ta doño di e esnan ku ta biba ku kumpra e kas, nan ta doño. Ke bo ta haña bo ku un parti bo tin unu ku FKP por duna e servisio, nan a bisa pa e beheerder pa tene òrdu pa eseinan. Anto bo tin tambe e vereniging van eigenaren, di e doñonan. Ke mester ta nan huntu ta bisa kiko ta e hasi, anto FKP t'ei pasobra si bo tin un edifisio di ocho piso, anto mester bisa un kos, mester kambia un lus parti pafó. E huurdó of e kumpradó no por bai yega kambia lus ei pasobra e ta bai mester un trapi ku steiger i kos mester. Pero esei FKP ta brinda e servisio ei tambe di moda ku e parti pa mantenshon pafó nos ta hasiel pero einan bo tin un fee. Meskos ku tur na Colombia nan ta hasié bo tin ku paga un service fee pa atendé e parti ei. De laster parti ta riba e construccion mes. Awor bo sa tin hopi cos riba e tema sismico. E construccionnan no ta bayendo ocho piso alto. E ta baho e reglanan de antisismico? Nos ta volg tur regla cu ta conta di pa e parti di Corsou, su parti di construccion y Europeo. Ke mende nos ta tene kuenta ku esei nau si. Awor, si tin mester di adaptá, nos ta adaptá, pero te ainda no tabata nesesario, meskos ku orkan tambe. Aki na Kòrsou nan ta tene kuenta ku orkan te ku kategoria dos. Einan nos a bai un stap mas dilanti, nos ta traha e kasnan di beton, ke bende No, categoria dos nos ta want'é, nos sistema di construccion ta want'é fácil. E parti sísmico tambe no ta verwacht otro cu nos ta tene cuenta cu tur e regelnan. Awor si e regelnan cambia, nan bira mas stringente, anto e ora nos ta nos ta nos ta follow e e loke cu ROP ta stipula pa nos. Pregunta pasobra, por ehemplo, mi ta tomando ehemplo de la OPS na na Macuto, La Guaira. Ta un terenonan similar. Anto, bon, na Cali tambe. Bon, bon, esta de laster pregunta. Sí. Yo solamente quisiera mencionar un par de cosas sobre tus preguntas y es, el tema antisísmico definitivamente es un tema que para nosotros es fundamental traerlo acá. Ustedes vieron lo que pasó en Colombia hace dos semanas. Creo que es muy importante poder generar los estándares para poder prevenir cualquier posible desastre, entonces seguramente vamos a tener pues todos los estándares de calidad para lograrlo. Respecto a la continuidad del programa, creo que también es, es relevante eh, hacer una, una mención especial a, a, esa cifra que decía el director de los 10 millones de florines. Si el, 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 el escalamiento del programa va a ser necesario para tener una mayor cobertura. O sea, como decimos, esta primera fase es un piloto, tenemos 370 casas que vamos a construir, pero la idea es ir por todos los potenciales beneficiarios que hay. Tenemos que atender a cerca de 16 mil personas que están hoy en las listas de espera, 16 mil hogares, perdón, que pues es una proporción muy significativa de la población de la isla que tiene más o menos 60 mil hogares. Entonces, digamos que ese tema va a ser suficiente en la medida que logremos tener mayores recursos de manera constante en el programa. Este es solamente un ejemplo de cómo se pueden distribuir cerca de 10 millones de florines al año y con mi casa World 4 podríamos lograr construir aproximadamente 12 mil casas ¿cierto? En un total de 15 eh, años. Pero claramente eso va a variar en función de cómo queramos atender a las familias. Si vemos que hay mayor proporción de personas que necesitan mi casa Word 2, eso va cambiando. Pero lo importante acá es tener los recursos suficientes para poder apoyar a la mayor cantidad de personas que lo necesiten en función de su necesidad. Entonces, esa va a ser la prioridad eh, y lo vamos a lograr gracias a ese gran sistema de información que tenemos en donde pues conocemos perfectamente a nuestra población. Entonces, ese es el, el reto que viene y la necesidad, por supuesto, de comprometer más recursos para el programa. Pa e preguntanan si mi ta mira ku miembro di prensa mas tin un pregunta, por favor nomber i di kua medio di komunikashon. Gunnar Zimmerman di Tele Kòrsou. Señor Kohn pregunta, Nos ta papiando awor aki di Tera Kòrá òf Wechi. Bo ta bai haña bo ku e pregunta sigur tambe lo bai sali parti pariba. Fe ora bo ta yabu ku shete toren parti pabou, hendenan ke bai mira sigur shete toren parti pariba. Esei nos por verwagt na binti 28? E ora papia di wechi, loke nos ke hasi nos ke standarisá tambe. Ke mende nos ta 2028, manera Jorge Torres a bisa, nos tin ku bai traha mas kas. Ke mende lo bo mira diferente tipo di kas tambe na wechi. Ke lo bo mira toren, lo bo mira diferente diferente tipo di kas na wechi. Kada unu ku tin, si bo, awor nos a bisa e torennan dikon pa nos mantené e preisnan mas abou posibel. Pero bo por haña bo ku hende bisa bo, si, no, ami ke un kas vrijstaand, pero ya, bo por pag'é. Dus nos ta konsentrá riba e hendenan ku por, nan bisa un middenstander ku tin te 8000 florin pa pa luna. No mas ku esei. E mas ku esei nan por bai kualke otro proyekto ku tuer kala nan ta kumpra nan kas enanan. Pero pa e middenstander ku tin mester un kas di boi 3000 florin, bo tin ku bin FKP. Pasobra ta nos por hasié huntu, huntu ku e kontratista, huntu ku e bankonan, huntu ku subsidio di gobièrnu nos por traha e kas ei pa bo. kere ku esei tabata e preguntanan ku a keda hasi pa parti di prensa. Nos di parti di Fundashon Kas Popular kier a yama tur televidente ku ta wak nos bibi direkto aki direktamente for di Punda akinan for di FKP mes. Masha masha danki di por a tuma e tempu pa por Wak e presentashon na prensa awe, pues pa loke ta trata Mi Kas Awor 2027. Nos ker a yama un bia mas danki na e direktor di Fundashon Kas Popular, Ingeniero Arthur Kon, i tambe na señor Jorge Torres, ekonomista ku a gradua na Harvard University. I mas ku tur kos tambe nos ker a gradisí tambe e management team, kada un miembro di e management team di FKP ku tambe sa di tur dia di nobo, aunke nos no ta mira nan, pero tur dia di nobo nan tambe ta traha hopi hopi duru pa asina kosnan por kana pa e pueblo di Kòrsou i mas ku tur kos tambe tur e demas empleadonan tambe di Fundashon Kas Popular. Masha masha danki pa asina por ta un sosten pa huntu nos por uni forsa pa asina nos por traha pa pueblo di Kòrsou. Laga nos bisa te na un otro okashon, ami tabata Nicole Trinidad, e moderadó pa awe, laga nos bisa te un otro okashon den Mi Kas Awor 2027.